Sepisah mulai kelaturan batin Bapak Farah. Kita jaki Mas Jumadi Lampaian. Jumat Pak Farah. Asal salam lagi Mas Jumadi Lampaian. Bu Galih Palu Ombo. Salam kanggo Bu Mas Dian. Ajane kepengin tulin. Oke Bu Galih, monggo dolan nang Jatiraja. Mangonan kamu Jombang nggih. Dumateng Ibu Galih, Pak Galih, Palu, Ombo, gedung kumpul. Mat penonton. Sayang aku 1000 sayang. Kadane kok tenan tak cinta. Cintaku sejuta cinta. Rinduku 100 rindu. Alam bujuk Cahayu piye wong bagus. Sok kapan iso tertahu. Saiki piye? Mau bocah medun kok. Golek gogokan. Golek gon. Wong bagus mungkin Bali. Sargong lho. Gresik kita gone kok. Pon kula tansah nganteni. Cinta aku cinta. Cintaku sak
tak